Kaj ntsa txog rau peb caj ces tsev neeg Hmoob. Hnub no wb niam txiv khoom lub ntuj tshav tshav pom huab tsawv, wb thiaj los zaum tham rau peb sawv daws mloog. Hnub no tseem yog xwm leej, xwm leej yog lub 6 hli ntiaj teb, zwj thaj 30 2026, txwm rau hnub zwj quag, zwj quag yog hnub Tuesday, hnub vas nas khas yav yuav los tav su no. Cia kuv Vij Leej Cuab muaj dab tsi nws nug nws tham es kuv mam tham peb sawv daws mloog. Nyob zoo me koj txiv, ib yam li hais tias peb ua neej nyob na yom, tej tug neeg koj saib nws tsim txiaj ntsuav tab sis nws ho mus ua tej nyuag hauj lwm uas ib yam li hais tias tu vaj tu tsev lauj, ho tu tej nyuag neeg laus lauj, ho mus ua liaj ua teb lauj, mus muag dib muag taub lauj, muag tej nyuag khoom txiv laj txiv xwm ntawd no, koj xav tias ua li ntawd puas poob ntsej muag? Rau qhov feem coob coob tias koj twb yog ib tug neeg tsim txiaj koj mus ua tej no ces Hmoob hais tias tsam poob ntsej muag no na, koj xav li cas? Ua tsaug na. Nej mloog kuv hnov ua ntu zus peb Hmoob hais, o, tsim txiaj kawg cas tuaj ua txoj nyuag hauj lwm no xwb, txoj hauj lwm no mas poob ntsej muag, cov no mas yuav tsum yog pej xeem thiaj ua na, ua cas ib tug neeg tsim txiaj tuaj ua tej no? Tus neeg tsim txiaj ntawd nws teb li cas? Kuv txawm tuaj tu vaj tu tsev, kuv txawm ua tej nyuag hauj lwm hais tias ua teb zaub teb pob kws tej ntawd muag los qhov no tsis poob ntsej muag, vim tias kuv ua txoj hauj lwm dawb huv ncaj ncees, tsis poob ntsej muag kiag. Ces tus txiv tsev paub tab ntawd nws thiaj nug rau tus neeg nug hais tias, ua cas koj twb tsim txiaj es koj ho tuaj ua tej nyuag hauj lwm dog dig? Nws thiaj nug rau hais tias, hauj lwm li no xwb tsis poob ntsej muag kiag, vim kuv ua txoj hauj lwm dawb huv. Txoj hauj lwm dawb huv txhais tau tias ua hauj lwm luag them nyiaj rau koj, them qhov dawb huv, koj ua los ua qhov ncaj ncees tsis poob ntsej muag kiag. Tab sis tus poob ntsej muag tshaj plaws mas yog ib tug txiv neej zoo neeg, coj noj coj ua, me mus ua tub sab ua tej yam khoom txhaum cai, mus ua tub sab ua tej yam lag luam tsis yog, tsis raug kev raug cai mas tus no thiaj poob ntsej muag. Tus no thiaj yog ib tug neeg tsis meej pem tsis paub tab. Es qhov no koj ua niam koj puas xav hais tias cov lus wb tham no yog cov lus tseeb koj niam? Yog ib co lus tseeb tshaj plaws. Peb sim xyuas mas, niaj hnub nim no peb sawv daws twb pom pom Facebook, YouTube ne. Koj los ua ib tug thawj coj los koj ua ib tug neeg hais tias yam no coj kwv coj tij coj ib pab pawg neeg twg, tiam sis lub hom phiaj nws tsis yog ib lub hom phiaj dawb huv. Nej saib thaum kawg seb zoo li cas. Peb ua neeg nyob ua hauj lwm dab tsi los yeej tsis tseem ceeb. Nyob ntawm tus tib neeg ntawd nws nplooj siab lub plawv, nws muaj txoj kev ncaj ncees, siab ntsws ncaj ncees rau laj mej pej xeem, rau niam txiv kwv tij neej tsa, ua dab tsi ua qhov dawb huv, qhov ntawd yog ib qho, ib tug qauv zoo. Hauj lwm nyob hauv lub ntiaj teb no ces yuav nyiam ua liaj ua teb, ua dab tsi, cheb vaj cheb tsev, tu vaj tu tsev, txhua tsav txhua yam, nws yog tib co hauj lwm zoo tag nrho nawb. Yuav tsum muaj txhua leej txhua tus los ua txhua yam hauj lwm, lub ntiaj teb no thiaj li nyob kaj huv, nyob dawb huv li no. Tsis txhob los ua yam phem, txawm tsim txiaj npaum li cas los thaum kawg ces yuav paub tus neeg tsim txiaj thiab paub tus neeg tsis tsim txiaj. Vim hais tias peb ua neeg nyob ces zoo li txoj kev uas muaj qhov pib ces yuav muaj qhov xaus. Thaum uas taug txog nrab mas muaj ceem kawg nkaus thiab thaum pib muaj ceem kawg nkaus, tab sis thaum xaus ces xaus rau qhov phem phem qhov tsis zoo kom peb pom tseeb qhov no. Ces ua neeg nyob mas tus tib neeg zoo thiab tus tib neeg phem no mas cov neeg paub paub tab mas lawv ntsia kiag tus cwj pwm ib ob zaug kiag xwb ces txav ti zog xwb ces yeej paub hais tias tom ntej no tus neeg yuav mus poob lub qhov ntuj los yuav mus poob lub qhov zeb qhov cav no kiag lawm. Tiam sis mas nws xav hais tias nws ua zoo zoo muaj ceem log li ntawd ces tus ruam tsis paub ces kuj rais qab rais quav, tab sis thaum kawg ces nws coj sawv daws mus poob qab zeb qab tsuas tuag tas ces kom sawv daws muab tej no coj los kawm thiab los nyeem xwb. Tus neeg coj ncaj coj tuv mas hais ncaj tias es nej sim xav seb mas poj niam me nyuam hauv yus vaj yus tsev, yus twb yuav tsis tau, yus twb hlub tsis tau, yus muab pov theeb kab tim puam, yus ho hais tias yus mus hlub lwm tus mus nyiam lwm tus, qhov ntawd puas tseeb mas los? Ib tug neeg yuav zoo, mas yuav cheb vaj cheb tsev kom du du, yuav tho yus txoj kev kom du du, yuav hlub yus poj niam me nyuam kom tsheej cuab tsheej yim, kom tsheej ib tug niam tsev tsheej me tub me ntxhais. Tsim txiaj lawm mas mam li pom hais tias sab nraud nws yuav ua tau. Es lub cuab yim neej twb muab tsoo tas li lawm, es ua cas ho hais tias yuav mus ua tau ib txoj kev zoo nyob qhov twg mas kwv tij neej tsa? Tseeb kawg nkaus, nej hnov wb tham ua ntu zus na. Tus neeg zoo tsim txiaj npaum li twg los yog nws ua ib txoj hauj lwm txawm li wb hais mus tu vaj tu tsev, mus ua lag luam, nyuag dib nyuag zaub los tej ntawd nws ua qhov dawb huv rau nws pom nws tsis txaj muag. Nws paub tias qhov no kuv ua ncaj ncees dawb huv, kuv tsis txaj muag. Tab sis nws paub hais tias tus mus ua tub sab ua txoj kev txhaum mas tus ntawd thiaj yog tus txaj muag, tus ntawd yog tus nws tsis meej pem. Thaum peb paub li no lawm, peb thiaj luj lim tau tej lus peb tham ua ntu zus hais tias, ub, tsim txiaj kawg cas tseem mus txoj hauj lwm no xwb no na. Ua li kuv ib tug yawm yij, nws ua hauj lwm rau ib lub company ntev ntev, nws hais, Meskas koj xav ntshe luag tsis tsim txiaj no. Thaum luag mus txoj hauj lwm tod luag mus tu chav dej xwb na. Luag mus hauv luag hnav cev khaub ncaws tu chav dej mus txhuam ub no xwb, luag tawm sab nraud luag hnav xuv xam kus ntuv luag lawm luag tsis tsim txiaj. Qhov no txoj hauj lwm luag mus tu chav dej xwb los yog luag txoj hauj lwm. Luag txawm tau nyiaj tsawg me ntsis los luag ua txoj hauj lwm dawb huv uas luag tsis txhaum txoj cai. Muaj ib txhia ne peb cov Hmoob, muaj ib co mus ua hauj lwm txhaum cai lawm, twb raug luag ntes, tau tuav daim paib no hais tias txhaum luag ntes lawm, tseem tuaj tham lus muaj plhu ntxiag saum tej huab cua ne. Tus no puas txaj muag? Tus no yog nws paub txog nws qhov phem no mas nws twb tsis tsim nyog tham lawm. Tab sis vim nws xav tias luag tsis paub, nws thiaj tuaj tham tej lus muaj cuam sim ntxiag los qhov ntawd nws yog ib tug neeg tsis meej pem. Yus ua neeg nyob li peb tham ua ntu zus, ua ib tug txiv neej mas yuav tsum ua txiv neej yawg. Yog koj muaj qhov dub lawm mas koj txhob tuaj tsab ntse lawm os. Koj tuaj tham muaj cuam sim ntxiag ces ua rau luag paub koj zoo tshaj plaws. Yus mas yus ua li tsis txaj muag, tab sis qhov ntawd yog yus rov qab rhuav yus. Cia kis qhov no kis mus ntxiv ntawm kuv pij leej cuab nug kuv, kuv twb hais zaum puav, ib tug neeg txawj ntse paub tab ua nom ua tswv, nws mus txog ib lub zos Hmoob, ces tsev neeg nws txom txom nyem qi diav noj mov xwb, luag hu nws mus nrog lawv noj mov. Ces muaj ib tug neeg tuaj, nws thiaj tias, ua cas koj twb yog ib tug neeg ntse paub tab ua nom ua tswv, koj tuaj nrog tsev neeg noj cov zaub mov qias neeg ua luaj no qi diav noj xwb, ub, qias neeg lawm. Tus neeg ntse ntse ncaj ncaj deb tshaj plaws no hais li cas? Zaub mov xwb tsis qias. Thaum koj tshaib plab lawm koj noj mus pab koj lub cev, thiab koj tuaj txog tsev neeg no lawm, txawm luag txom nyem los luag txom nyem lawm, koj txhob ntxub luag. Luag ua tau zaub mov lawm sawv daws noj mas, noj ua txoj kev zoo siab koj luag zoo siab. Zaub mov tsis qias, qhov qias tshaj plaws, qhov qias neeg tshaj plaws mas qhov tawm ntawm koj lub qhov ncauj los no na. Qhov qias tshaj plaws tawm ntawm koj lub qhov ncauj los yog dab tsi? Yog qhov, yog qhov koj hais ib co lus phem phem, yog qhov koj mus tsab ntse, yog qhov koj mus khav theeb, yog qhov koj mus dag. Mas luag thiaj tias tus neeg paub paub tab, tus neeg ntse ntse, mas luag to taub txog qhov no. Nyob ntiaj teb no peb Hmoob yuav tau sam xeeb, peb yuav tau kawm tiag tiag, seb peb puas tau lub neej zoo. Ua neeg nyob mas yog hais tias yus ua dab tsi es yus xav hais tias yus paub tshaj, qhov tsis yog lawm yus tua hauv ntsoov mus ua, yus twb mus muaj teeb meem, luag twb ntes tau koj ib ob zaug thaij duab tuav daim paib dawb paug qhov no ntag, yus tseem tham muaj cuam sim ntxiag ces cov no yog cov neeg pom ntawm ntug cub xwb nawb. Luag thiaj hais tias ib tug neeg tsis txawj txaj muag ces tus ntawd tsis yog neeg lawm. Ib tug neeg tsis paub tab, koj txawm tsab ntse npaum twg los koj qhia txoj kev ruam rau neeg paub, koj qhia txoj kev khav theeb rau luag pom, koj qhia koj tus cwj pwm rau luag hnov, ces luag yim fuab txav koj deb. Mas peb ua neeg nyob tham ua ntu zus, yus ua neeg nyob lawm, yus yuav tsum tau txawj pov puag yus lub koob lub npe, txawj pov puag yus lub meej mom, txawj pov puag li cas? Yog koj yog ib tug neeg paub tab lawm, yam uas ua tau nyiaj ntau npaum twg los koj tsis ua, vim qhov ntawd yog niag kev txhaum, yog niag tub sab xwb ne. Mas peb ua neeg nyob yog peb to taub txog qhov no lawm, peb thiaj tsis muaj teeb meem rov tom ntej. Kuv ua leej cuab tab tom tham no ces muaj ib tug kwv tij neej tsa tuaj, ces nws mus lawm, es kuv los tham rau peb mloog kom xaus lub ntsiab lus hais tias, koj pom ib tug neeg tsim txiaj tsawv mus ua txoj hauj lwm tu vaj tu tsev, los yog mus muag zaub, xub caj li rau koj li ces koj tsis txaj muag kiag. Nco ntsoov qhov txaj muag tshaj plaws yog qhov mus ua qhov txhaum, qhov mus ua qhov tsis yog, mus ua yam phem, tus no mas txaj muag na. Txaj muag tiag tiag. Peb twb tsis tsim nyog ua neeg lawm. Es kuv coj peb sawv daws tham lub ntsiab lus li no kom peb nco ntsoov ua neeg nyob, yog peb tsis paub qhov txhaum tsis paub qhov yog, peb tsis paub qhov twg siv tau qhov twg siv tsis tau ces qhia tias peb sawv daws tseem nyob rau lub neej txom txom nyem, peb tseem nyob rau lub neej uas nyob tsis muaj kab mus tsis muaj kev, peb tseem nyob rau lub me neej uas peb pib yam twg ces yam ntawd puas, pib qhov twg qhov tsis zoo. Es lub ntsiab lus wb tham tias ib tug txiv neej tsim txiaj ntsuav tab sis mus ua txoj hauj lwm tu vaj tu tsev los puas mus muag tej nyuag txhia laj txhia xwm poob ntsej muag, ces qhov no qhia tias tsis poob ntsej muag. Yam koj ua dawb huv lawm koj tsuas muaj ntsej muag xwb, koj tsis ntaus nqi koj qis tshaj. Tus tod txawm ntse ntse nws mus ua hauj lwm nyob lub office los yog nws txoj hauj lwm, tab sis nws mus txoj hauj lwm ntawd yog nws pov puag tau nws txoj kev txawj ntse ces tseem ceeb na. Yog nws mus txoj hauj lwm ntawd nyob nyob luag muab rho tawm, nyob nyob mus ua yam phem rau neeg lawm ces tus no tsis muaj dab tsi kiag lawm. Es kuv tus niam tsev rov qab los lawm, koj muaj dab tsi los koj niam ntxiv me ntsis rau lub ntsiab lus hais tias ib tug txiv neej tsim txiaj mus ua txoj hauj lwm tsis zoo es poob ntsej muag no, wb yuav muab xaus na. Tsis poob ntsej muag, txhua tsav txhua yam li kuv hais ntawd puav leej yog hauj lwm tseem ceeb tag nrho na. Qhov poob ntsej muag ces yog poob ntsej muag loj tshaj plaws nyob hauv lub cuab yim neej los rau hauv Hmoob tsob tsav neeg los hauv lub ntiaj teb ces yog txoj kev uas yus mus ua phem ua qias ua lwj ua tsw, mus deev luag poj luag sev, mus mos me nyuam tub me nyuam ntxhais, ua tej yam phem phem uas tej laus hais ib txwm thiab mus ua yam tub sab yuav tsis tau, tej yam uas mus ua tub sab tub nyiag tej qhov no, luag hais tias ua tsis tau los yus mus ua no ces qhov no thiaj yog qhov txaj muag xwb. Es hais li no rau peb niam txiv kwv tij neej tsa, peb txawm hais tias mus ua tej hauj lwm dab tsi, txawm ua liaj ua teb xwb los yog neeg nquag thiaj ua tau. Txawm hais tias mus tu vaj tu tsev no, vaj tsev mas haj yam yog cov neeg nquag thiaj tu tau na. Es hais li no rau peb sawv daws ua dab tsi los txhob poob ntsej muag, yus lub siab lub ntsws dawb huv thiab ncaj ncees lawm ces qhov no yog ib qho zoo rau yus tus kheej thiab zoo rau yus tej me tub me nyuam. Es ua tsaug ntau. Ok, coj wb niam txiv coj peb los tham lub ntsiab lus no los mus tsawg tseg. Peb leej twg hnov lawm peb coj mus kawm. Es hnub no tom ntej peb tso tseg qhov thuam na, hais tias tsim txiaj ntsuav ua txoj hauj lwm no xwb no na, qhov ntawd tsis matter, tsis poob ntsej muag kiag. Yog ib tug neeg ua hauj lwm lawm ces tus no neeg zoo lawm. Tus tsis zoo tshaj plaws tus tsis ua hauj lwm phob leg, thiab tus muaj txoj hauj lwm txhaum cai tub sab tub nyiag, tus no poob ntsej muag na. Es nyob nyob xeeb lug, ua tsaug.